te ponte el gorro. Fuego, hombre, crear fuego. Hombre, crear fuego. Fuego para incendiar malvaviscos. Piola. Sí, dale. Ya se volvieron locos ustedes. Un loco que... Loco, Ángel no tiene miedo a la muerte. Dale. Pues, Fui el único que se rió con ese chiste. sí, échale la silla. Vuelve a salir lo que vamos. Voy por unas sillas. ¿Y Ángel? Eso le motivó, se quemó todo. Eso, Tulín. Jael, ¿qué tú estás haciendo? Ah, y por cierto, sí hay luz, solamente que aquí no hay. ¿Cómo que? Será que fue. Un anuncio para empezar. ¿Cómo se te llama? ¡Habla rápido! ¿Cómo se llama? Papel. Un anuncio para ustedes, seguidores y seguidoras, para este video. Sigan, suscríbanse, comenten y compartan los videos del Piper Sonic, porque él es un niño que quiere progresar, así que I love you, síganlo. Ok. Loco, ese era mi chocolate. Yo te dejé de estar fumando, concho. Dame uno. Piromaníaco. Espérate, ahí ya. Loco, ahí no se ve nada, Espérate. Déjame mostrar esto. Gente, ven que son 50 pesos. Bueno, No se nota. vamos a hacer un cigarrillo. Rompe. Y ya que lo prendo en fuego. ¿Cuánto botamos? Mira. Míralo. Mis seguidores lo prenden fuego, hace like. Yo tengo mis seguidores. Prendo 50 pesos. Ya tengo mis seguidores. ¿Lo prendo? ¿Cuántos mil seguidores? 4.000 seguidores. Y la voz. 4.000 nuevos seguidores. Gracias. ¿Qué? Para compartir el chocolate. Comparta, gente, compartir es bueno. Está apagado. Y ahora revivió. Oye, esa palabra, che. Ya. Ok, ahora. Pesa. Ok, ¿cómo está? ¿Por qué hago esto? Yo no me estoy copiando de misa. Gente, miren cómo estamos.
No. Pero, ok. Ese es mi hermano. Ese es mi primo feo. Ya, no lo toques. Esa es mi prima. Ese es mi primito. Y este es. ¿Es verdad? 1.500 pesos. No, Ángela, no, no, no. No, no vayas a hacer eso. Ella es mi mamá. Ella es mi tía. Y este es un video para el Papa Sonic. Voy a borrar esa parte. La voy a borrar. La voy a borrar. Dale, yo la borré la edición. Ya, pásamelo. Ya. Hija de... Y ese descenso a la locura. Justin, tengo una idea. Ya, déjalo. Déjame bajar para ver. El video no va de eso, che. Déjame sentarme aquí. Quita. Déjame sentarme aquí y mirar el fuego. ¡Cónchole! ¡Feliz año nuevo! Loco, me estoy muriendo de calor, me voy a quitar este abrigo. ¡Uga! ¡Uga, fuego! ¡Uga, ¡Uga! El amor Es hermoso. ¡Fuego! Sí. ¡Bueno! Justin, mira. ¡Uga, fuego, ser bueno! Uka, Ángela, ser bueno. Justin, ser malo. Yo era mujer, tú no sabes.